איז שבת נחמו, קומט אראפ פון אזאלעכע ימי בין המצרים, אזאלעכע שווערע טעג, שפיץ פון תשעה באב, און איך דאס נאכדעם געטס א גיי אראפ און מ'גיימער אריין אין שמחה'דיגע טעג, מ'גייט אריין שבת נחמו, ס'דא א אינטערעסאנטע ריטבא, א ריטבא סוף מסכת תענית, כ'וויל די לשון פונעם ריטבא, די ריטבא זאגט אז שבת נחמו איז א זמן שמחה, מפני זה נהגו לעשות סעודות בשבת שלאחר תשעה באב. מאכט מען א סעודה, ס'איז א געוואלדיגע שמחה'דיגע זמן, וואס איז די שמחה אין שבת, וואס איז יעצט געשען? האסט דיך געשאוערט? די נקודה איז דעם אז אה, כ'קען שוין האבן א פרישע וועש, אה, דאס איז די געוואלדיגע שמחה, ביז יעצט בין איך געווען פארקלעבט, איך בין געווען צעקנייטשט, איך בין געווען אה, יעצט ווערט עפעס, ניין, עפעס טיפער ליגט אין דעם, וואס לאמיר פארשטיין וואס איז די שמחה וואס די ריטבא זאגט און אלעס, יעדער איינער פילט אין די לופט פילט מען א שמחה, מה זאת, וואס איז די געוואלדיגע שמחה? כ'קען נאכזאגן. ס'איז מיר א חשיבות נאכצוזאגן די וואך פרשת ואתחנן א שטיק פון הייליגן מגלה עמוקות, חוץ דעם וואס דער מגלה עמוקות, איך ווייס נישט פונקטליך, כ'בין עס נישט נאכגעגאנגען, אבער אמאל האב איך געהערט אזוי שמעתי, אז די הייליגע שרף איז א בן אחר בן פון הייליגן מגלה עמוקות, מגלה עמוקות האט אויך געהייסן שפירא, א בן אחר בן פונעם הייליגן מגלה עמוקות, בכל אופן איז דער מגלה עמוקות, פרשת ואתחנן איז דאך דער ספר מגלה עמוקות איז דאך געבויט צו ענטפערן, ער האט געוואלט שרייבן, זיין פלאן איז געווען צו שרייבן תקט"ו פשטים אויף ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, דאס איז ואתחנן תקט"ו, כ'מיין איז נאר אנגעקומען צו 252 עפעס יענע יענע דאס, אבער די גאנצע ספר מגלה עמוקות איז אויף דעם פרשת ואתחנן. איז די מגלה עמוקות זאגט, כ'גיי עס נאכזאגן אויף דעם, די הייליגע מגלה עמוקות זיין יארצייט איז יעצט, זיין יארצייט איז דאנערשטאג גייט זיין די יארצייט פון מגלה עמוקות, די נאמען פונעם הייליגן מגלה עמוקות איז הרב הקדוש געווען ר' נתן נטע בן ר' שלמה איז די נאמען פון הייליגן מגלה עמוקות. די הייליגע צאנזער רב זאגט דעם מגלה עמוקות איז געווען אזוי גרויס אז מען קומען מזכיר זיין א קשיא לילה פאר וואס איז מען נאר אריין געקומען צום הייליגן מגלה עמוקות איז מען געהאלפן געווארן גלייך. געהאט עפעס א געוואלדיגע כח. זאגט די הייליגע מגלה עמוקות א מורא'דיגע נקודה אויף פאריגע וואכעדיגע הפטורה און ס'נוגע די וואך אריין אויך. פאריגע וואכעדיגע הפטורה שבת חזון, תורת חזון, זאגט דארט ישעיה הנביא זאגט מוסר פאר כלל ישראל און ער ברענגט ארויס די חלק וואס מען דארף לעבן, איך וועל נאכזאגן א פסוק, ידע שור קונהו, יעדע אקס ווייסט ווער ס'האט אים געקויפט, ער ווייסט ווי ער געהערט, וחמור אבוס בעליו, א חמור ווייסט אויך ווער ס'געט אים צו עסן, ישראל לא ידע, די איד ווייסט נישט, עמי לא התבונן, אלע פסוק. so לאמיר רגע פארשטיין, א אקס ווייסט? וואס ווייסט א אקס? אקס ווייסט ווער ס'האט אים געקויפט? לאמיר כאפן א שמועס מיטן אקסל, רבי אקס, זאג מיר ווער האט דיך געקויפט? וואס ווייסט דער אקס? וואס ביסטו מיך מדמה, כלל ישראל געסט מיר א צי אראפ דעם אויער, אז וואס? אז ידע שור קונהו און עמי לא התבונן, וואס איז די נקודה פון דעם? זאגט די הייליגע מגלה עמוקות אז ס'ליגט דא א געוואלדיגע טיפע פשט, א רמז נפלא מאוד ליגט אריינגעלייגט אין דעם. און ער שטעלט צו א מעשה אין מדרש איכה, שוין אנגעקומען צו לערנען די שטיקל מדרש איכה, מדרש איכה אין פרק א', קאפיטל נ"א, זאגט דארטן די מדרש איכה פארציילט א מעשה אז ס'איז געווען א איד וואס האט געוואוינט ווייט אוועק פון ירושלים, ווייט אוועק פון ארץ ישראל, און ער האט געהאלטן אינמיטן ארבעטן נאך די חורבן, ער האט נישט אפילו געוואוסט ס'איז געווען א חורבן, ער האט געהאלטן אינמיטן ארבעטן, ער האט צוגעבינדן זיין אקס זאל זיך נעמען דארטן עסן, איז דורכגעגאנגען אן אראבער, און אראבער זעט די גאנצע זאך, און ער זאגט אים וואס בינדסטו צו דיין אקס, בינד אויף דיין אקס, פרעגט ער וואס זאל איך אויפבינדן מיין אקס? זאג איך, ווייל איך הער א געשריי פון דעם אקס, אזוי זאגט ער, איך הער א געשריי פון דעם אקס, און איך פארשטיי פון דעם געשריי אז ס'איז דא א טרויעריגע מעשה אז ענקער בית המקדש איז חרוב געווארן, אזוי האט די אראבער געזאגט פאר דעם איד, אזוי דער מדרש. בשעת די איד און די אראבער שטייען רעדן אזוי און שמועסן ארום אז מען דארף אויפבינדן דעם אקס, פשט איז אויב די בית המקדש איז חרוב געווארן וואס האסטו נאך צו ארבעטן די גאנצע לעבן און פערטיג. אינמיטן זאגט די אראבער, ניין ניין ניין, בינד שוין צוריק צו דעם אקס, וואס איז? כ'האב יעצט געהערט נאך א שריי פונעם אקס, און פון דעם שריי ווייס איך אז ער פארציילט שוין גוטע נייעס, ער פארציילט אז משיח איז געבוירן געווארן. דער מדרש זאגט דארטן אז די געבליבענע אראבער פרעגן ווער איז משיח, משיח זאגט מנחם, ווער איז דער טאטע, חזקיהו, אגב, א וועג וויאזוי ער האט פארענטפערט עס, גייט אריין דער מדרש דארטן ווייטער אין די מעשה. זאגט דער מגלה עמוקות, זעהן מיר דאך נאר א מורא'דיגע זאך, זעהט מען א אקס, א פשוט'ע אקס, האט געשריגן א ווייטאגליכע געשריי אז דער בית המקדש איז חרוב געווארן, ער האט געהאט א ווייטאגליכע געשריי, יא, די זעלבער אקס איז נישט דורכגעגאנגען קיין פאר מינוט און ער שרייט ווייטער, ער שרייט א רואיגע געשריי, אה, משיח איז געבוירן געווארן, דער אקס שרייט. זאגט ער ווייטער, און דער פראסטער אראבער וואס איז דארטן געווען, און ער האט עס געכאפט, און ער האט עס דארף מרמז זיין פאר דעם איד, א בינד צו די אקס, בינד אויף דעם אקס, ווייל משיח קומט. זאגט ער, זאגט די הייליגע מגלה עמוקות, אויב די אקס ווייסט אז משיח קומט, דער אראבער ווייסט אז משיח קומט, זיי ווייסן אלע זאכן, זיי ווייסן אז נאך א חורבן בית המקדש קומט תיכף די ישועה, פארוואס זאל עס די איד נישט וויסן? זאל א איד נאך תשעה באב נישט גלייבן און וויסן? אז משיח גייט קומען, אז ס'איז שוין דא א לידת בן דוד, נחמו נחמו עמי יאמר אלקיכם, טייטשט דער מגלה עמוקות אזוי, זאגט ער אראבער זענען דאך עם הדומה לחמור, זענען חמורים, זאגט ער, האט מען דאך געזען אז ידע שור קונהו, דער אקס האט געוואוסט פון באשעפער צו זאגן, יא, דאס האבן דאך געזען אין מדרש איכה, דער חמור דער אראבער, ווייל עם הדומה לחמור, ער האט שוין ווייטער געוואוסט, חמור וואס בעליו, ישראל לא ידע, דער איד זאל נישט וויסן די אלע זאכן, זאגט ער, עס קען נאר זיין ווייל ס'עמי לא התבונן, מען טראכט נישט אביסל אריין, מען גלייבט נישט און האט נישט קיין אמונה אז תיכף נאך די צרה קומט די ישועה, און ער ברענגט אראפ עטליכע פסוקים ברענגט די הייליגע מגלה עמוקות אראפ וואס מען זעט אז תיכף נאך א צרה קומט גראד די ישועה, למשל שטייט אין פסוק כרגע באפו, תיכף נאך דעם חיים ברצונו, מחצתי ואני ארפא, יענך ה' ביום צרה, אין די טאג וואס דו גייסט דורך א צרה גייט דער אייבערשטער דיך אויסהערן ער גייט דיך העלפן, ממילא דארף מען זיך, מען דארף זיך לערנען פון דעם אקס און פונעם אראבער, אז תיכף ווען ס'געשענט א צרה, תיכף דעמאלטס גייט שוין קומען די ישועה, די ישועה הייבט אן שפראצן בשעת די צרה קומט הייבט די ישועה שפראצן. הייליגע תפארת שלמה, קענסט א הייליגע תפארת שלמה ברענגט טאקע אויך די וואכעדיגע סעט זאגט די הייליגע תפארת שלמה. ואתחנן אל ה' בעת ההיא לאמור, ער רעדט ארום די אלע נביאות די הייליגע נביאים האבן געזאגט, ער גייט אריין די ווערטער דארטן אין די בחינה פון זריחה בגלות, אין גלות הייבט אן שיינען די זאך, ווען עס שיינט אריין זאגט ער אונז אור לישרים גם בזמן חשכות הגלות, ס'דא א געוואלדיגע לעכטיגקייט אין די טונקלקייט פון גלות, לנו לזרוח בלבנו צמיחת הגאולה, די גאולה שיינט שוין, מען דארף גלייבן מיט אמונה שלימה אז תיכף תיכף הייבט אן מורא'דיג שטארק ברענען די גאולה, און וויאזוי דען וויל איך נאכזאגן א אור לשמים, די אור לשמים זאגט די וואך א אינטערעסאנטע זאך, אונז ווייסן מען האט פריער דערמאנט דאס אז ואתחנן באטרעפט תקט"ו, דאס איז אזויפיל תפילות משה רבינו האט געבעטן, דער אייבערשטער בעטן בעט נישט מער, זאגט די הייליגע אור לשמים אז ואתחנן באטרעפט נאך א זאך, ואתחנן באטרעפט שירה, שירה, לויבן דעם אייבערשטן, דאנקן דעם אייבערשטן. ברענגט ער א טייטש פון הייליגן של"ה הקדוש, של"ה זאגט אין פרשת בשלח, זאגט דער של"ה הקדוש אין תורה אור, זאגט דער של"ה הקדוש א באקאנטע זאך, אז שטייט אין שיר השירים אויף די פסוק תשירי מראש אמנה, זאגט דארטן די מדרש עתידים צדיקים שיאמרו שירה לעתיד לבוא, צדיקים גייען זאגן שירה לעתיד לבוא, טייטשט דער של"ה הקדוש, צדיקים יאמרו שירה, צדיקים זאגן שוין שירה אויף לעתיד לבוא, א זאך וואס גייט קומען אפילו עס איז נאכנישט דא, די צרה איז נאך דא, איך זע נאכנישט גארנישט, אבער צדיקים דאנקן שוין און זינגען שוין שירה אויף די ישועה וואס גייט דעמאלטס קומען. און ווען מען האט אזא אמונה, אזא בטחון, דעמאלטס ווערט מען געהאלפן, טייטש אור לשמים, ואתחנן בגימטריא שירה, משה רבינו האט געבעטן דעם אייבערשטן, אז בשעת'ן בעטן האט ער שוין געזינגן, ואתחנן לה' בעת ההיא לאמור, ער האט שוין געזינגען ווייל ער האט געהאט אמונה און בטחון אז זיינע תפילות וועלן ווערן געהאלפן, אלעס וועט קענען גיין. מילא ס'קומט שבת נחמו, אמת ס'איז נאך גארנישט געשען, דו זעסט נאכנישט קיין טויש, משיח איז נאכנישט געקומען, דיין דיין מיצר, דיין קינד איז נאכנישט געווארן קיין חתן, די זאכן דיינע מצרים האט זיך נאכנישט געטוישט. מיט דעם אלעם ווערט עס אבער א געוואלדיג געוואלדיגע שמחה מ'דארף גיין. יעצט ווי זעהן מיר אז שירה איז א שטארקע זאך? אונז זעהן מיר די גמרא זאגט אין מסכת סנהדרין זאגט די גמרא דף צדיק ד' זאגט די הייליגע גמרא דארטן צוויי שורות גמרא ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח דארף מען וויסן אז חזקיהו המלך אין זיין צייט איז תורה ביי כלל ישראל געווען פון די העכסטע העכסטע צייטן. חזקיהו המלך האט אריינגעלייגט א שווערד אין בית מדרש, ער האט נישט פלעין געזאגט מות יומת, ער האט געלייגט א שווערד, ווער ס'וועט נישט לערנען וועט געהארגעט ווערן, און די גמרא זאגט אז מ'האט געטשעקט מדן עד באר שבע, נישט געווען אזא קליינע קינדער האבן געקענט טומאה טהרה דרך און א דרך. ס'איז געווען די העכסטע שענסטע זמן ביי כלל ישראל ווען חזקיהו המלך איז געווען, דער אייבערשטער האט געוואלט מאכן חזקיהו המלך פאר משיח, ס'איז א מורא'דיגע לעכטיגקייט, און סנחריב מלחמת גוג ומגוג. זאגט דארטן די גמרא, די מידת הדין האט געזאגט פארן אייבערשטן, וואס הייסט דו גייסט מאכן חזקיהו המלך פאר משיח? מה דאך דוד המלך שאמר כמה שירות ותשבחות לפניך, ער האט געזאגט אזויפיל תהלים און אזויפיל שירות ותשבחות, משכיל לדוד מזמור לדוד, מיט דעם אלעם, לא עשית משיח, האסטו נישט געמאכט משיח, חזקיהו המלך וואס האט נישט גארנישט געזאגט קיין שירה, גייסטו מאכן משיח? און חזקיהו האט נישט געזאגט קיין שירה ווייל ער איז געווען busy לערנען, יעדע רגע האט מען נאך געלערנט, נאך געלערנט, נאך געלערנט, מען האט נישט געקענט זאגן קיין תהלים, נישט געקענט זאגן קיין שירה. האט זיך אים א שטעל אפ, דער מידת הדין האט געהאט, ער האט געזאגט עפעס צו די זאך, מיד פתחה הארץ ואמרה רבונו של עולם איך גיי זאגן שירה אנשטאטס חזקיהו. און מאך אים משיח. יצא בת קול, רוזעלי, טייסעלי, דאס איז מיין, איך וויל נישט. ער ווערט נישט משיח. וואס איז די פשט? פשט איז, ס'איז דא א וועג פון דאנקען דעם אייבערשטן, לויבן דעם אייבערשטן, מתפלל זיין צום אייבערשטן דורך שירה. דאנק אים! דו האסט נאכנישט דיין ישועה? דאנק אים! נאר מיט די.